A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Dan lagi berkata bagi Sayyidina Umar radhiyallahu an dengan katanya, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma berkata ia bagi Sayyidina Umar, "Inni nadartu fil afradi, falam ara fiha ahrali minas sab'ah." Nomor 132, baréh keulimong dari ateueh. Jadi kepada mandum muslimin muslimat yang di luar Ruhul Mudi, ya, teukeudi meunyo na pertanyaan, jeuet neutuléh bak komentar, neubaca lé admin treuk, dan pertanyaan nyan akan geucatat. Semoga na jawaban, meunyo hana jawaban uroe nyoe akan taci cuba jaweueb bak watée nyang laén, kadang han cit watée. Meunan cit lé geutanyoe nyang na inoe teumpat, mengingat padum-padum uroe treuk, kadang uroe raya, meunyo trok umu teuh uroe raya trok. Dengan kegiatan nyang na bak uroe raya nyan, amal nyang geupiléh lé ureuëng-ureuëng awai, peue nyang payah tapeubuet, pakriban cara takeureuja, semoga bermanfaat. Jadi mantong dalam masalah Lailatul Qadar. Mantong bah Lailatul Qadar. Inni nadartu fil afradi falam ara fiha ahrali minas sab'ah. Yang bahwa berkata bahwasanya aku tilik di dalam malam yang ganjil di dalam 10 yang terakhir daripada bulan Ramadan itu, maka tiada aku melihat di dalamnya terlebih dipilih bagiku. Artinya lebih yakin até akan malam Lailatul Qadar kecuali bak malam yang ke-27 daripada bulan Ramadan. Dan mazhab Siti Aisyah radhiyallahu an bahwasanya Lailatul Qadar itu pada malam yang ganjil, yaitu pilihan Siti Aisyah bak malam yang ke-29 daripada bulan Ramadan. Nah, nyoe teutap lé geutanyoe lagée nyang ka lheueh tapeugah Jumat baroe, lé para sahabat, ureuëng awai-awai nyang ka neureumpok Lailatul Qadar, nyoe nyang neubicarakan bak geutanyoe nyang jelas, setiap bulan Ramadan ada satu malam di terakhir daripada Ramadan na Lailatul Qadar. Cuman Lailatul Qadar nyan jatuhnya pada malam ganjil yang tidak ditentukan, artinya hana sama ketentuan menurut bak masa ureuëng nyan rasakan ataupun ureuëng nyan kalon. Kecuali berbedalah dalam rahmat Allah Taala bak geureumpok Lailatul Qadar. Meunyoe dalam riwayat Saidina Abdullah bin Abbas, watée neumeuduek-duek ngon Saidina Umar, gobnyan neupeugah, neukheun lé Saidina Abdullah bak Saidina Umar, "Lôn nyang ka lôn teumé Lailatul Qadar bak malam 27. Sering lôn kalon Lailatul Qadar malam 27. Nyoe kadang-kadang keubeutulan malam meureumpok geukalon lé gobnyan." Ha, i gobnyan berarti seulama geupreh-preh Lailatul Qadar geureumpok malam 27. Dan Na ureuëng tanyong bak Siti Aisyah, "Wahai Aisyah, wahai Ummul Mukminin, kapan engkau merasakan Lailatul Qadar itu hadir?" Geujaweueb lé gobnyan, "Lôn nyang lôn rumpok Lailatul Qadar malam 29." Nyang geuneuk peugah teutap malam ganji. Teuma ganji nyoe geunab bak geutanyoe, ganji bak gob, geunab bak gob, ganji geutanyoe. Nyoe lagée uroe raya nyoe. Idéh Meukah itamong 1 Zulhijjah uroe Hamèh. Bak geutanyoe uroe Jumat, uroe nyoe. Ha, meunyoe idéh Meukah baroe. Berarti idong wukuf di Arafah uroe Jumat. Sama dengan insya Allah Taala, walhamdulillah, ureuëng nyan meurumpok haji akbar. Ha, teuma pakon bak geutanyoe ka meuiseuk hom. Ha, teuma salah, salah, hana salah sidroe. Karena keuteuntuan aneuëk buleuen nyan geuyue kalon deungon ru'yah. Watée hana deuh aneuëk buleuen bak 29 uroe buleuen Zulkaadah, maka digeunapkan keupada 30. Nyoe berarti Zulkaadah kali nyoe 30 uroe. Pakon, rudok hana deuh aneuëk buleuen. Ka lheueh neupeugah jameun lé Rasulullah, meunyoe teukeudi hana deuh aneuëk buleuen bak 29, maka keuteuntuan bagi ureuëng nyang beuribadah bulanan ataupun ibadah tahunan, adakala ibadah-ibadah nyang laén nyang meulihat deungon keuteuntuan bulan, kalau seandainya tak nampak 29, genapkan bulan itu yang ke-30. Nah, berarti na peurintah lagée hana deuh takalon aneuëk buleuen bak 29 Syakban. Maka Syakban kali nyan geuyue peugeunap 30. Nah, jadi bék tapeusalah nyoe, tapeusalah jih, muphom teuh hana, dawa ubé raya, keuputusan tan. Ya. Nah, geutanyoe tajalani ibadah nyoe na ibadah nyang deungon keuteuntuan. Nah, artinya na keuteuntuan syariat. Ya, yang telah disesuaikan dengan aturan yang na dalam perputaran perjalanan. Meunyoe keubanding sigoe treuk, taulang lom, ha, tanyong ka lheueh tapeugah padum-padum goe, tapi hana peue-peue keuulangan. Geutanyoe uroe nyoe, meuseu nyoe buleuen Ramadhan. Geutanyoe singoh uroe raya. Nyoe uroe nyoe uroe meumeugang, meuseu. Singoh keu ka uroe raya di gampông tanyoe. Ka lheueh tabileueng uroe nyang bahwa tanyoe singoh ka tamong uroe raya. Siat treuk ataupun uroe nyoe, uroe meumeugang, uroe teurakhir tanyoe beupuasa, geutanyoe tabeurangkat malam uroe raya tanyoe meurantau. Hai peue meurantau malam-malam uroe raya, hai ureuëng ka keuneuk jak meurantau, kiban that-that tanyoe jak gob. Nyang taneuk peugah gobnyan ka geujak, ho geujak, ho nyang geujak geuh. Óh watée gobnyan ka trok bak teumpat geujak, nyang jadi peusoalan, meuseu teukeudi gobnyan geubeurangkat dari Jeunieb geujak keudeh bak saboh nanggroe nyang jiôh. Singoh beungoh trok geuh keudeh bak gampông tujuan. Ban trok keunan u gampông nyan, meunyoe inoe gampông nyan singoh uroe raya kah? Ban trok keunan bak gampông nyan, gob mantong rudah-rudah babah. Berarti mantong puasa i gampông jih. Man pakon sampai gob mantong i uroe raya, mantong i gob puasa, tanyoe ka tamong uroe raya. Itulah yang diistilahkan dengan beda melihat matahari terbit nyang geukheun khilaf matla'i. Bak geutanyoe gohlom luho, i Jawa ka luho. Nyan biasa sabab perputaran jih hana meusigoe. Nyang jeulaih, tiep jeuem, tiep detik hana sunyi daripada azan dalam dunia nyoe. Allah tidak akan pernah menyunyikan dunia ini daripada kalimat Allahu Akbar ataupun kalimat la ilaha illallah. Meunyoe ék tapeuseutôt sipéng kaya teuh, tiep detik lé geutanyoe na tareumpok deungoe ureuëng kheun asyhadu an la ilaha illallah bak mic. Azan. Siuroe simalam 24 jeuem. Rata jeuem na watée seumbahyang nyang berbeda. Diakui ngon han diakui keujadian lagée nyan. Ha. Sabab donya nyoe han jeuet sunyi daripada kalimat thaibah nyan. Meunyoe teukeudi hana lé ureuëng kheun la ilaha illallah lam donya nyoe, kiamat donya nyoe. Geupeukiamat lé Allah Taala, berarti kabeh. Kabeh ureuëng akui na Allah dalam donya, maka keusimpulan terakhir geutôb donya. Hana peureulée lé sabab. Ha. Dan nyan keuteuntuan nyan lé geutanyoe juga ka lheueh taci beuet. Ka lheueh tabeuet. Beurangkasoe mantong nyang igét nyan geutem jaga watée nyang sudah ditentukan. Kadang-kadang dalam siuroe simalam geutanyoe wajéb saboh watée seumayang kan. Na pré seumayang. Meunyoe seb kaya pré. Meunyoe peureulée neuk pré seumayang, kaya bék tanggong-tanggong. Dubna kaya beuék pré seumayang. Man ék nyoe man. Hom. Ék pré seumayang? Ha, deungoe kupeugah, pré. Nyan bék salah deungoe ndeuek. Ha, meunyoe kaya saboh-saboh tanggai agam nyan han pré. Ha, beukaya biet-biet. Kiban cara kaya biet-biet? Tanyoe paleng kureueng beuna peusawat pribadi. Paleng kureueng beuna peusawat pribadi. Beuseb péng teuh keu tapasoe minyeuk dalam tangki kapai peunoh sabe. Padub silitée minyeuk kapai nyan? Awai 1,5 juta. Awai. Man lawét nyoe padub, tatanyong inoe. Man keupeue peusawat nyan? Nyoe tanyong kon ka lheueh taseumayang leuhô kah? Ié Arab ka leuhô? Gohlom. Lheueh seumayang leuhô inoe jinie, kira-kira karab abéh watée leuhô jinie, peupo kapai beutrok u Arab. Paih trok geutanyoe u Arab lam leuhô. Geutanyoe lé ureuëng ka lheueh ka seumayang, ka lheueh jinie. Na wajéb seumayang lom nyan? Hai leuhô geutanyoe ka lheueh. Ka lheueh taseumayang leuhô i gampông. Óh lheueh nyan ho tajak, jak seutôt nanggroe nyang leuhô sabe-sabe. Seb minyeuk kapai. Han kah? Berarti hana pré. Meunyoe reuncana peupré beuseb péng. Teukeudi meunyoe ureuëng geuniet geubloe kapai geumita péng untuk na seb minyeuk peusawat, tujuan geunak pré-pré seumayang keudroe geuh. Nyan uroe kiamat lagée ureuëng han geuboh jakeuet, watée ka trok jakeuet geubloe lé beuh. Teungoh uroe kiamat geuteuuji. Meunyoe geuniet ingin menghindar daripada waktu salat. Nyoe tanyoe nyoe meuteuk teukeudi nyoe siat treuk pat leuhô. Nyoe leuhô siat treuk meuteuk di Arab. Nyoe tabeudôh geutanyoe tapeupo ju kapai, beutrok kapai geutanyoe, beugitu trok tanyoe u Arab ka leuhô. Hana payah seumayang, hai tanyoe ka lheueh seumayang gampông. Karab abéh leuhô i Arab, pat leuhô laén lom. Tapi bubak leuhô sabe-sabe. Sama deungon geutanyoe tamudeb lam donya nyoe sabe-sabe jeuem poh 2. Bék tareumpok ngieng jeuem poh 5. Meunyoe meureumpok ngieng jeuem poh 5 nyan ka payah seumayang asa. Ureuëng nyang geujak meuranto lé gobnyan bak saboh teumpat, singoh beungoh uroe raya i gampông droe geuh, geujak treuk bak gampông gob. Inan bak gampông nyan singoh beungoh mantong Ramadhan gohlom trok 30. Geutanyoe nyang trok keunan u gampông gob wajéb meungikuti ibadah ureuëng di teumpat nyan, menghormati ureuëng laén. Tapeugah ilôn teungoh ilôn mi gampông ku ka uroe raya, soe yue jak keunoe. Nyoe gampông kamoe. Meunyoe han geupuasa desya geuh. Sabab berlaku hukum menurut matali'. Ha, nyan geukheun ibadah yang terikat dengan waktu. Ha. Le that peue nyang gohlom tateupeue, le that peue nyang gohlom tateuoh. Ha, maka bék tapike tanyoe ka jeuet teuh. Le that peue nyang gohlom jeuet teuh. Ha, baik dalam segala macam ibadat. Nyang tanyoe lusa tasie keureubeuen nyang na hareuta teuh, nyang na geubri keumudahan lé Allah Taala, dak jeuet bék tapeukriet droe ngon keureubeuen nyan. Bék tajak keubah péng. Ha, takeubah péng nyan gohlom teuntée beureukat. Artinya rhot dalam ibadat. Ha, ridha Allah Taala hana tateupat. Tapeugah ilôn ka lheueh lôn sie, uroe raya haji baroe. Allah Taala geukeubah umu geutanyoe trok ngon haji nyoe kadang-kadang geuyue sie lom. Di antara hikmah Allah Taala geupanjangkan usia geutanyoe, geukeubah hareuta bak geutanyoe biôk, pemberian Allah keu ibadat teuh. Nyang taneuk peugah, itanyoe lheueh tajak jok kaméng keureubeuen, lheueh tajak jok leumo keureubeuen bak saboh teumpat. Nyang gét peuki, di saat sedang meuhai sapeue lé ibadat nyang lagée-lagée nyan, hana galak geu lé ureuëng geutanyoe. Bék ilée tapeugah peue laén ureuëng jak ngieng ureuëng jak haji lé nyoe hana hayeue lé. Padum droe ureuëng jak ngieng ureuëng jak haji. Padum-padum thon nyang ka u likot, nyan dari gampông meunyoe na ureuëng jamaah jak haji, nyan ureuëng gampông nyang rab soh gampông geuteubiet. Ha, geujak geujak dong bak pintoe rot meuseujid nyang geujak ramé-ramé geujak ngieng. Ureuëng nyoe hana hayeue lé tanyan. Meunan cit masalah sie keureubeuen. Lheueh geujok bak panitia, geuh geupeugah ka lheueh. Pakon tatinggalkan amalan nyang sempurna bak beungoh uroe raya? Di antara ibadat beungoh uroe raya jih melihat penyembelihan kurban. Nyan óh watée iteubiet darah nyan putra kan geuyue meudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, neuteurimong, ya Allah, keureubeuen kamoe. Ya Allah, neujadikan keureubeuen kamoe nyoe keureubeuen nyang makbul. Seperti, ya Allah, Engkau telah menerima kurbannya baginda Nabi Muhammad dan Nabi Allah Ibrahim." Nyan pajan geuyue meudoa lagée nyan? Watée sikin ataupun parang ka geupeuduek bak takue leumo, begitu iteubiet darah, ipe darah binatang nyan, geuyue meudoa geutanyoe. Geuikat makbul doa deungon darah nyoe. Bak beungoh nyan. Ha, ta-eu meunoe. Ha, bék ta-eu langsong ataupun kan, ha, tapeugah meunoe hai. Meunoe tangieng hai. Ha. Nan teungoh jarang ngieng, bék tangieng langsong. Ha, meunan tapeugah. Ha, tangieng rot lungki. Artinya meunoe, meunyoe biet-biet han tajép kalon, bék takalon. Teutapi tanyoe geuyue hadir keunan. Óh lheueh nyan óh watée keuneuk sie geuyue takbir. Ha, meunyoe jameun-jameun nyan takbir, mayak-mayak lôn-lôn nyan. Óh watée ureuëng meulasah geusie keureubeuen nyan, geutakbir ureuëng ramé-ramé. Ha, jadi lheueh geuseurah teurimong binatang keureubeuen nyan geucok geupeuduek ngon gét. Ha, lé ureuëng nyang peusijuek leumo, peusijuek leumo, lé nyan nyang lhat bungong, lhat bungong. Man jeuet-jeuet meunan, hai ka talhat, talhat ju bukon mak. Ka han meuninggai leumo nyan bak talhat nyan. Kan nyang ubé buet huköm paki. Ha, jeuet untuk hiasan. Hiasan binatang, ha, ataupun kenderaan geutanyoe. Ha, jadi beutari-tari binatang nyan, beugleh-gleh, bék lam weue tacok meusapat ngon ié, até lheueh geusie ka sungong. Ha, beugleh tasikat ié. Geuyue takeubi. Nyan teungoh sie keureubeuen, teungoh geutek-tek asoe, teungoh geupeutreun asoe, nyan ureuëng geuyue takeubi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Nyang taksie, taksie ju, nyang takeubi, takeubi ju. Lé ureuëng nyang teungoh geutaksie nyan geuyue takeubi cit. Ha, geuyue baca doa. Ha, doa untuk geuteurimong keureubeuen lé Allah. Nyan darah-darah nyang ilée nyan. Nyan sebagai nilai yang sangat berharga. Ha, nyang keujeuet nyan darah nyan meuyum. Ha, geuyue peuleu darah, geuyue peuleu darah keureubeuen bak beungoh, bak uroe raya jih. Dari uroe raya phon sampai habéh uroe tasyrik nyang lhée. Kiban cara tapeuleu darah? Ngon rayeuk binatang. Lazim ngon rayeuk binatang le darah. Ha, meunyoe teukeudi taneuk meuripée-ripée lé geutanyoe, maséh tameuripée-ripée. Maséh teukeudi pakat inoe geutanyoe, nyoe ka tapakat, kadang ék pakat. Meunyoe pakat, geutanyoe tapeugah ju keureubeuen droe teuh. Sabe-sabe beuet teuh. Na péng tabacut-bacut, takumpol, takumpol, takumpol. Paleng kureueng, hai sithon tapeusapat. Ha, neupeugah ju céléng saboh, beumeureumpok péng 2-2 juta teungoh sapo. Singoh watée ka trok keu haji ukeue, meunyoe nyoe gohlom tareumpok peusapat. Tujoh droe ureuëng, meureumpok leumo saboh. Pak indah siat deh. Peue ka tasie inoe ka na meunyoe, ataupun takalon dayah nyang ramé ureuëng di dayah. Ha, di gampông na keureubeuen, ataupun bak daerah tanyoe na keureubeuen. Tacok keureubeuen tanyoe takirém bak dayah nyang na ureuëng. Kan na aneuk miet rantau nyang hana iwoe gampông tu. Nyang inoe lagée bak geutanyoe inoe, dum aneuk manyak hana meuho woe. Tasie inoe pih jeuet, tasie pat laén pih jeuet. Nyang jelas, beuna lé geutanyoe taamalkan keubaikan. Óh lheueh nyan beuleu bulée, ya. Binatang nyang tanyoe sie nyan beujai bulée, ya. Lazim dari geupeugah jai bulée, beurarti rayeuk binatang kah? Soe le leumo, bukon bulée kaméng ngon bulée leumo. le bulée leumo, leumo geuyue sie. Nah, tanyoe kon, alah, asai ka na saboh kaméng asai ka sah. Na ureuëng peugah si manok agam sah. Man nyoe teuma sah keureubeuen manok agam. Nyoe. Tapi bèk na sie jinih ipathon lam koran. Ha, na daerah bak geutanyoe di Aceh nyang geusie, nyan kan keu-lucu-lucu memang lagée nyan geupeugah jameun. Na keujadian baroe jih, Abu Hurairah, i gobnyan gasien neuh. Watée ureuëng laén jipeuteubiet binatang keureubeuen geujak peuleumah bak Rasulullah, lé Abu Hurairah hana geuteupeue sie. Tanyong lé bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kiban cara ilôn lôn sie keureubeuen?" "Hai neusie aju." "Peue teuma lôn sie, ya Rasulullah?" "Neusie leumo jeuet." Nyan bahasa tanyoe. "Neusie unta jeuet, kibaih jeuet, kaméng jeuet." Keubeue watée nyan hana inan. Nah, "Man ya Rasulullah, ilôn hana binatang nyan. Bék ilée lôn peugah ata droe, lôn ata gob hana lôn peulihara." "Man peue teuma sie droeneuh rencana neusie?" "Nyang keu Rasulullah, ilôn nyang na kan, wa indi juzajah. Ilôn nyang na i rumoh lôn manok siam saboh. Manok agam lôn sie jeuet." Neukhem Rasulullah, "Meunyo hana laén bunoe sie aju." Nabi yue. Karena i gobnyan hana teupeue na geupeuteubiet manok agam nyang geusie. Sehingga na daerah, óh watée daerah lam na lam donya nyoe, semuanya punya tarikah. Bék até hana tateuoh lé geutanyoe ka tapeusalah ata gob, meutabeuet dah. Jadi, meuteuk lagée contoh, ureuëng baca-baca kunut bak seumayang. Meunyoe tanyoe dalam mazhab Syafi'i sunat beuet jaroe. Lé ureuëng laén na nyang hana geubeuet jaroe. Itanyoe óh watée seumayang, óh watée seumayang lé geutanyoe, jaroe ka inoe tapeuduek. Dalam mazhab laén geupeuleueh jaroe. Na sah seumayang, na dalil mandum. Beutaturi nyang teuh nyang hai'ah seumayang, nyang teuh nyang baik sunat hai'ah, nyang teuh nyang sunat ab'ad. Meunyoe sunat hai'ah, hai'ah bak geutanyoe artinya keulakuan nyang sopan, keuteuntuan adab nyang dalam seumayang. Itanyoe jaroe nyoe inoe geuyue peuduek. Dalam mazhab tanyoe. Dalam mazhab Malik, geuyue peuleueh jaroe. Allahu Akbar. Lheueh yue jaroe keudéh u yup, meulengket bak pha. Meugrak-grak hana hanjeuet. Teutapi yue peuduek inoe, man pakon beda-beda ureuëng nyan ibadat. Nyang keu nyan neupeugah lé Nabi, geupeugah lé Rasulullah. Di ateueh neupeugah lé Allah Taala, sesungguhnya Allah menciptakan manusia dalam dunia dan amal perbuatan manusia dalam dunia, wakhtilafu alwano, berbeda warna, berbeda perbuatan, berbeda daerah, berbeda adat dan aturan. Kon aturan droe geuh ureuëng nyan, aturan nyang na dalam agama cit. Nyan. Maka óh watée ka tajak ék beuet, ka tateuoh lagée meunoe, walaupun tanyoe hana gak muphom teuh, paleng kureueng ka tadeungoe lé. Nyang peureulée tagaréh sabe-sabe tamat beutrok bak até teuh, uroe nyoe ka geupuroh lôn lé Allah Taala keu ureuëng deungoe masalah nyoe. Berarti Allah telah mentakdirkan kita pendengar. Tameudoa bak Allah, beu ék tapeubuet lagée nyang geumeudoa lé Rasulullah. Ya Allah, neujadikan pendengaran kami pendengaran yang mendengarkan kebaikan. Dan setelah kami mendengarnya, ya Allah, jadikan kami orang yang menindaklanjuti kebenaran kebaikan dalam kehidupan bertahap. Gi aneuk miet hi tatak teh lé. Lheueh tak teh baru ijak, lheueh ijak baru iplueng. Itanyoe nyoe nyang peureulée tek puroh-puroh droe teuh. Ha, oh, han ék tajak bak jiôh. Bak jak beuet tajak bak toe. Han tajeuet duek lam kawan ramé, taduek bak jiôh. Nyang penting punyueng geutanyoe tadeungoe peue teuma geupeugah. Treb-treb meuntreuk kan ka mangat keudroe. Sama cit geutanyoe tajak-jak ho laén, nyan ureuëng jak bak sama-sama diah nyan biasa geuduek phôi luwa. Karena barokon hantom geujak. Ha, pura-pura lheueh ureuëng nunggu keudroe geuh. Ha, nyan baca geubaca aju, keuneuk puroh droe keudeh hantom sabab. Ha, teuma teuh dudoe nyan ka geukeubah umpang ranup, ka gak duek dalam. Ha, gak duek sampéng, singoh beuhe keudroe. Segala sesuatu nyoe butuh proses. Ha, ka. Sama dengan lé geutanyoe nyang peureulée tajaga, tapareksa lé geutanyoe kiban cara beuna ridha Allah Taala nyan bak geutanyoe. Inna nas'aluka ridhaka. Pat tacok lé ridha Allah. Ridha illah makhtum bima amarah. Ridha Allah Taala itu ditutupkan final ridha bak buet nyang geubri peurintah. Pat-pat nyang na peurintah Allah, di situ ada terkandung ridha Allah. hana tateupat pat. Kadang-kadang bak tapeuteungoh sidom lam ié. Tapeurunoe bak aneuk teuh. Bak aneuk miet cék-cék nyan tapeurunoe. Nyak, tabi gambaran lah nyang logika ngon pikeran jih. Hai nyak, meunyoe ka kalon nikah neuk, na sidom rhot lam kulah, na sidom rhot lam glah nyang na ié dalam. Cok sidom nyan neuk peuseulamat beuet u luwa. Bék tailanya ladôm aneuk miet teuiculok-culok. Galak ai keubuhuk sidom. Nyang geuyue ingat bak geutanyoe peue? Karena kehidupan nyang lagée nyan bisa terjadi bagi siapa saja, sidom rhot lam glah sama lagée manusia rhot lam mon, rhot lam ié. Nyai tanyoe teuh rhot lam mon hana teupat lakée bantu, kon ubé-bé raya tasurak u luwa. Sidom nyan lagée nyan si hana soe deungoe. Uroe nyoe tapeuteungoh sidom lam glah, bak watée laén na ureuëng laén dipeuglah geutanyoe watée rhot lam mon. Rhot sidom lam kulah, nyan sama lagée manusia rhot lam laôt. Meunyoe hana soe tulông, maté teuh kah? Meunan si sidom nyan. Jadi, di geutanyoe óh watée takalon sidom rhot lam kulah, nyan tacok sidom nyan, bék hana tapeureumeun. Cok sidom nyan ngon ujong jaroe teuh, tapeuék u luwa, jih na keuseulamatan ni, jih na keuhidupan ni cit. Na aneuk i rumoh, bak jak mita-mita raseuki, ka rhot i lam kulah. Ha. Nyan sama lagée ureuëng geutanyoe geujak u laôt, maté bot rhot geulang laôt. Nyan na aneuk di gampông, na peurumoh di gampông, nyang hawa gobnyan beuseulamat. Ubeuet tanyoe peubuet, rayeuk geubalah lé Allah. Nyan beuék tapeubuet ata-ata lagée meunan nyan treb that. Hai, tanyoe peurumoh peuteumah sidom mah. Meunyoe tangieng iwét-wét nyang bak rumoh geutanyoe nyan tacok plastik tapasoe ulée. Ha, tailanya. Ha, nyan teutangieng kaméng nyang iculok ulée lam tima khém tanyoe. Ha, lagée takalon lawét nyoe ureuëng icok peudiyô, icok api. Ha, até ikalon puna ni. Ikalon kaméng, bak iculok-culok ulée, meuroh teuh lam tima. Lam tima nyan na neubatée, teukeujeuet meujiplueng teutabé-tabé, khém ureuëng. Ha, nyan video, nyan foto peuék, kon jak bantu. Taci bayang meunyoe keujadian nyan rhot ateueh tuboh tanyoe. Itanyoe teungoh puna ni, teungoh tajak rhot lam peutah, meugantung ulée uyueb. Meunyoe hana ureuëng peuglah meuninggai teuh ataupun cedera teuh. Begitulah manusia nyoe. Binatang-binatang nyan dia punya harapan. Nyang neupeugah geuyue cok, "Fa'tabiru li ulil absar," jadikan segala kejadian yang ada di dunia sebagai pelajaran yang berharga kepadamu. Kejadian lagée nyan bak binatang akan terjadi bak geutanyoe di kemudian hari. Hana tatujan, han terjadi bak geutanyoe, terjadi bak aneuk teuh singoh. Bak pinah batée nyang na bak binéh jalan, nyan keuseulamatan ubé raya. Kan hana tatupat itu nyang ridha Allah, nyang taneuk peugah bunoe peue? Ridha Allah ditutupkan dengan segala perintah. Setiap sesuatu yang telah menjadi ketentuan perintah Allah, maka akuilah di situ ada ridha Allah. Tanyoe beuék tapeubuet mandum. Kadang-kadang kan, kadang. Ridha Allah Taala bak geutanyoe bak tahôi ureuëng mita seudeukah i luwa. Na ureuëng hana taturi lé geutanyoe, ilewat keu rumoh tanyoe. Ureuëng nyan ureuëng mita seudeukah. Pakon han tahôi dia? Putra nyang ka papa teuthat tahôi ureuëng. Teungku neudong ilée, neupiôh hon jak. Geupeugah lôn lom mita seudeukah biôh. Teungku piôh ilée. Putra lôn jeuet lôn bi. Oi lôn teungoh lôn mita pulan. Oh, meunyo lagée nyan hana bak lôn. Na grah na teungku. Hai grah lôn cit. Tatamong dalam tacok ie saboh glah tajok. Geujieb. Brok rhot ie mata geuh. Rupanya na ureuëng lam donya nyoe, ya Allah, nyang mantong sayang keu lôn. Na sayang keu jih, ya Allah. Kadang inan geutuléh tanyoe asoe syeuruga. Tapi jareueng that tanyoe, biasa tangieng ureuëng mita seudeukah tôp pintoe-pintoe. Nyan akai. Ban pulom tangieng ureuëng mita seudeukah ureuëng-ureuëng thot. Ha? Meunoe beungoh geujak keu nyan, teupeu geujak keu nyan. Ha. Itanyoe bak soe talakée, kan sabe-sabe talakée bak Allah Taala ka? Alah na geukheun lé Allah Taala, muka-muka thot. Ha, hana kubi keubah lé Allah. Kan weueh teuh. Beutayakin, hai meunoe beutayakin. Nyan meunyo ka ramé ureuëng jak meulakée bak geutanyoe, nyan Allah Taala geuneuk bri keu geutanyoe luar biasa. Otomatis maken ramé ureuëng lakée, maken le lé geutanyoe peureulée takeubah harta benda. Sabab ka ramé ureuëng lakée, tameudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi lôn beumeutamah kaya lôn, ya Allah. Ngat lôn teupeue jok watée trok hamba Droen bak lôn, ya Allah." Tapi meunyoe uroe nyoe talakée meu'ah, teungoh talakée meu'ah, lusa talakée meu'ah, lusa raya ka keumah teuh. Nyan na teupeu na lé geuh. Allah Taala geugantung pemberian Allah Taala di saat geutanyoe tabi keu ureuëng laén. Meunan cit ghadab Allah. Ghadab Allah maktumun bima naha. Marah Allah, selalu ada kemarahan itu, murka Allah ada pada tempat yang neularang lé Allah. Nyang hana galak Allah Taala keu geutanyoe pat. Tapeuriksa lah nyang keu nyang peureulée tajak beuet. Nyoe keu nyoe nyang geukheun wajéb tajak meurunoe amar ma'ruf nahi mungkar. Itanyoe takeubah nyang geutham lé Allah. Pakon takeubah? Karena geutham. Walaupun galak, tetapi takeubah. Kadang-kadang ridha Allah Taala nyang tangian. Dan bungéh Allah Taala itanyoe hana tatujan. Kadang-kadang bungéh Allah Taala bak tabiarkan sesuatu kesalahan. Takalon mie meukab. Nyan nan mantong mie. Mie hana meukab kon mie berarti. Ikeue geutanyoe, takalon manok imeuleuet. Meunyoe ureuëng imeuleuet, tapeugla kah? Ijih lagée nyan cit. Binatang yang lemah, dia meminta perlindungan pada makhluk yang lebih kuat. Tugas geutanyoe tapisahkan mantong. Bék até tangieng lé geutanyoe, buet geutanyoe meuilanya. Tetapi, ha, kana tabeuet lé geutanyoe. Ék jeuet ilée tajak sek naleueng ikeue rumoh. Sabab naleueng nyan makhluk Allah. Mandum makhluk na diibadat. Nyan bék sampai trok tingkat meurahisme. Hana cah-cah naleueng ikeue rumoh. Pakon tasawuf. Nah, itu nyang lé ureuëng pakon hana cah keudeh lampôh nyan naleueng ka itamong u dalam. Na lôn jak beuet, naleueng uteuen nyan makhluk Allah. Hana tameuratéb keudroe bah meuratéb jih. Iék trok urat lam kama, hana koh. Ha, preh ngat jeuet keu umpung uleue. Pakon nyan makhluk nyan diibadat. Hana geuyue trok tingkat nyan karena na aturan. Sesuatu yang telah diaturkan, selama ata nyan na manfaat keu geutanyoe manusia. Geupeuna donya nyoe lé Allah keu manusia. Kan ka lheueh tabeuet dua goe lhée goe jeumeu'ah nyang ka u likot. Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah. Donya geupeugét lé Allah Taala keu geutanyoe, meunyoe jeuet tapakék, tapakék, han jeuet tapakék, bék tailanya. Sedangkan geutanyoe geupeuna lé Allah Taala keu akhirat, geutanyoe kon geupeuna keu donya. Tabeudôh tanyoe manusia tajak picrok donya, nyan tantot geutanyoe ngon donya. Mal'unun. Ad-dunya wa ma fiha, neupeugah lé Rasulullah, mal'unatun. Dunia dan isi dunia terlaknat selama tidak ada nilai untuk akhirat. Itanyoe tapeulihara binatang. Tapeulihara binatang, selama binatang nyoe hana meuilanya, geupeuidin. Tapi bék meuilanya. Tabi eumpeuen ni. Mai jih nyang galak ikon keu beubaih, beutôi. Galak jih beubeubaih lagée geutanyoe cit. Tetapi secara hukum syariat geubolehkan. Selama tidak ada mendatangkan kemudaratan. Ureuëng peurara bue, yang namanya bue nyang geupeurara geuikat. Nyang galak bue beugi, imeugantung-gantung keudroe pucôk trieng. Meunyoe tapeurara bue tapeulheueh, berarti kan tanyoe peulihara. Makanan tajaga, jih nyan bék meuilanya. Geupeuidin dalam agama. Nyang geularang, tetapi kehidupan itu selalu ada. Meunyoe tajak drop lé geutanyoe binatang nyang tacok jih, mai tacok. Tapi geuyue ingat, na aneuëk jih rumoh. Meunyoe teukeudi tadrop mai, tinggai aneuëk di lampôh maté peuki ék desya geutanyoe. Secara hakikat kehidupan, salah. Tetapi yang namanya makhluk nyan, dalam syariat geubi hak bagi manusia untuk geupeulihara. Teuma tatimang-timang. Nah, meunyoe masalah sumber kehidupan nyang geuyue jaga cit. Meunyoe ék tajalani lé geutanyoe lagée kehidupan nyang ka lheueh geuatô, insya Allah meurumpok meungai Lailatul Qadar. Man meunyoe teukeudi tanyoe tapreh Lailatul Qadar, uroe nyoe uroe 20, teumalam 21, reuncana teumalam tapreh Lailatul Qadar, seupôt hana ureuëng nyang meurumpok ngon tanyoe nyang hana tarapak, ék meurumpok Lailatul Qadar. Han. Ureuëng nyang meurumpok ngon Lailatul Qadar nyoe adalah orang yang benar-benar memaksakan diri selalu berada dalam buet nyang geugalak lé Allah. Ha, ka. Oleh nyan Syahdan, bermula kelebihan Lailatul Qadar itu amat banyak, seperti yang tersebut di dalam beberapa hadis Nabi. Ha, peue treuk lé nyang na bak Lailatul Qadar nyan, oh, jai that macam. Kelebihan rahmat nikmat Allah Taala luar biasa Allah Taala bi bak malam Lailatul Qadar. Ha, teuma, peue-peue teuma, peue nan ni kelebihan jih hana geupeugah mandum. Insya Allah Taala sebahagian daripada kitab, dalam kitab nyoe na neumé hadis Nabi na padum-padum macam tentang pengakuan Rasulullah tentang kelebihan Lailatul Qadar. Setengah daripadanya yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu dengan katanya, peue treuk, wa ruwiya an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu idza kana lailatul qadri ya'murullah subhanahu wa ta'ala Jibril alaihi salam ay yunazzila ilal ardi wa ma'ahu sakanun, sadarah Sidratul Muntaha, sab'una alafi malakin wa ma'ahum alwiyah min nurin, fa idza habatu ilal ardi rakada Jibril alaihi salam liwa'uhu wa malaikah alwiyatihim fi arba'ati mawatin indal Ka'bah wa qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Masjidil Baitul Muqaddis wa Masjid Tursina. Artinya, diriwayatkan oleh setengah ulama daripada Saidina Abbas radhiyallahu an, di antara lain yang meriwayatkan hadis nyoe adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Apabila telah datanglah, sudah dipastikan ini malam Lailatul Qadar, maka menyuruh Allah Taala akan malaikat Jibril alaihissalam turun ke bumi, dan sertanya malaikat Jibril itu yang diam ia pada Sidratul Muntaha. Sertanya malaikat Jibril ada malaikat, yang malaikat nyan gobnyan tinggal geuh idéh bak Sidratul Muntaha. 70 seberapa banyak malaikat yang beserta Jibril, ada 70.000 malaikat. Dan serta mereka itu ada beberapa panji daripada cahaya. Ha, panji nyan bendera. Maka apabila turun mereka itu malaikat ke bumi, maka mendirikan oleh Jibril akan panji-panjinya. Dan malaikat yang beserta Jibril akan segala panji-panji mereka itu di dalam empat tempat, yaitu di Ka'bah, pada Ka'bah Baitullah, dan pada kuburan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan pada Masjid Baitul Maqdis, dan pada Masjid Tursina. Nyan kelebihan. Nyan keujeuet kan? Teupeugah lé ureuëng awai-awai. Di malam Lailatul Qadar nyan, meunyoe ureuëng kacaf-kacaf nyan deuh geukalon bleng-bleng. Cahaya mubleng-bleng nyan treun dari langét. Kiban cara lé ngadeuh tangieng nyan, akai teupeugöt. Kiban nyang geukheun gét akai, bék rhot geutanyoe ureuëng nyang brok akhlak. Karena na dosa teungoh uroe kiamat tidak dimaafkan. Ada dosa yang tak terampuni, kata Rasulullah. Zambun la yukfaru. Ada dosa yang tak terampunkan, nyang ka tateupeue lé geutanyoe, nyang hana geupeuamphon, dosa syirik. Dosa menduakan Allah ataupun menafikan segala yang telah ditetapkan oleh Allah. Nyan syirik. Na lom geupeugah lé Rasulullah, nyang han meu'ah. Artinya sukar untuk dimaafkan, kecuali dengan taubat nasuha. Meunyoe taubat nasuha, dak barangkapeue dosa geupeumeu'ah lé Allah. Nyang teuh dosa nyang han geupeumeu'ah, su'ul akhlak. brok peurangui. Nyang geukheun brok peurangui, geutanyoe bersikap yang tidak sesuai dengan sifat nyang geugalak lé Allah. Ria, ujub, dengki, teukabô, ghibah, namimah. Ha, putra lom, hubbud dunya, ataupun nyang geukheun deungon ta'mun, loba deungon dunia, dan macam-macam nyang hana geugalak lé Allah. Ha, nyang paleng berbahaya, ha, brok akhlak nyan karena brok até. Watée pertama sekali até ka brok, maka anggota tercepat merespon keburukan hati, lidah. Nyang keudua, teulinga. Nyang keulhée, mata. Keupeuet barô anggota laén. Nyang tanyoe teubungéh teuh keu gob, nyang phon teutot bungéh até soe? Lidah. Meunyo hana rôh lidah, mata. Ka takalon gob ngon ujong mata. Melihat dengan kebencian. Oh, andai kata lé geutanyoe hana dipeugah lé lidah, hana dipeugah lé mata. Meunyo até ka brok, maka nyang bersekutu dengan até biasanya teulinga. Pat nyang taduek lé geutanyoe, tasingét-singét punyueng, tadeungoe keuburukan ureuëng nyang tabenci lé geutanyoe. Oh, até dudoe tasambong teuma. Ureuëng yang selalu berbuat demikian, maka tidak ada amal kebaikan yang kekal besertanya. Neucikalon keu bak jilid 3. Bak jilid 3 nyang geupeugah peue nan nih, di antara sifat mazmumah. Nyan hana salah lôn lumboi 21 lé. Ha, bak jilid 3. Ha, neupeugah dalam hadis Rasulullah, na ureuëng nyang meungadu, nyang tapeugah Jumat nyang ka u likot, taulang lom nyoe ka toe ngon uroe raya. Ha, han seb ngon mah-mah lahé baten. Meunyo tanyoe na taupat goe nyang peugah. Lôn na kukheun keu droeneuh pulan-pulan, pulen-pulen, begini, begini, begitu, begitu. Lôn na lôn peugah keu droe meunoe, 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 meunoe. Hase ngon peugah-peugah meunan-meunan mantong. Takot han meu'ah baki. Na ka jeuet geupeugah taubat nasuha nyan payah peugah lagée na. Oh, han tajeuet peugah, peugah bak Allah. Ha, taubat, tatamah amal kebaikan geutanyoe, segala sesuatu nyang tanyoe lakukan, taniet pahala keu ureuëng nyan. Na ureuëng tasakiti lé geutanyoe, na ureuëng salah geutanyoe. Ha, watée tapeubuet kebaikan, bék tuwoe teutakheun lam até, "Ya Allah, neupeutrok pahala lôn peubuet ibadat nyoe keu si po pulan, ya Allah, nyang lôn zalim ilôn." Teungoh uroe kiamat meunyo geutuka lé Allah. Ha, keujahatan tanyoe keu gob akan geutukar dengan kebajikan nyang tanyoe hadiah kepada ureuëng nyan. Neupeugah lé Allah, neupeugah lé Rasulullah, na keujadian jameun dalam saboh riwayat, sidroe ureuëng geujak meurumpok deungon Nabi, geujak kabari teuntang salah sidroe asoe donya nyang na i gampông geuh nyan. Nyang bahwa si pulan, ya Rasulullah, si fulanah, dia itu beribadat pada siang hari dengan berpuasa, malam dia melakukan ibadah salat tahajud. Setiap malam yang kami lihat dia itu beribadah, ya Rasul. Tetapi, ya Rasulullah, wa lisanuhu su'un. Ha, wa su'u jiranihi, wa yadhimu jiranihi, jiraniha, dan dia selalu saja menyakiti saudara-saudara jirannya. Geuibadat uroe-uroe malam, tapi lidah gobnyan berbisa. Kaifa huwa yaumal qiyamah, ya Rasulullah? Kaifa hiya? Bagaimana keadaan balasan Allah kepada ureuëng nyang ibadat nyoe? Gobnyan dalam ibadat, tetapi hana geupeuseulamat saudara-saudara gobnyan dalam keujahatan. Neujaweueb lé Nabi, meunyo lagée nyan keujahatan, teungoh uroe kiamat asoe nuraka khalidina fiha. Hana teubiet. Pakon hana teubiet? Ureuëng berghibah, orang yang selalu berbuat salah, ureuëng yang selalu berbuat dosa han geutem taubat, nyang geutaswif taubat, geupeusingoh-singoh, geupeulusa-lusa, geuhindar daripada taubat dengan segala macam alasan. Beurangkapeue jeuet geupeugah. Aturan-aturan Allah Taala, nyan aturan droe geuh, aturan perasaan geuh. Tetap salah bak Allah. Ureuëng nyang mengekali diri dalam dosa, yang tidak mau bertobat, na'udzubillah, geupeugah lé para sahabat, "Yamutu bila imanin." Mati hana seulamat iman. Hana peue peuhi-peuhi droe teungku. Kehidupan yang sebenarnya di dunia adalah hari kematianmu bagaimana. Indah that udeb tanyoe lam donya nyoe. Ahli geutanyoe dalam ibadah. Belum tentu engkau itu manusia yang selamat daripada marah Allah. Teuh maté teuh bagi. Teungoh udeb teuh tanyoe tasöm beumeumacam-macam keujahatan, tasöm lam até, ék tasöm. Tapi tanyoe jahat. Jeuet tamudeb lagée tanyoe bermacam-macam warna. Nanti di saat hari kematianmu, Allah akan menzahirkan semuanya. Geupeuleumah lé Allah. Geupeudeuh lé Allah. Maka putra geuyue meudoa bak geutanyoe, "Allahummakhtim ajalana bi husnil khatimati was sa'adah." Ya Allah, neutôb pintoe, neutôb, ya Allah, pintoe udeb lôn. Artinya, matikan daku, ya Allah, jadikan kematianku adalah kematian yang husnul khatimah, was sa'adah, dan ureuëng yang bahagia dalam rahmat-Mu, ya Allah. Wala takhtim ajalana, bék neujadikan kematian kamoe, ya Allah, yang kematian dengan su'ul khatimah, brok akhé, gét awai, brok ujong, wasyakawah. Peue makna syakawah? Mati engkau tidak mendapati ridha, akhirnya kau keluar daripada dunia, imanmu tidak ikut serta. Kok rugoe udeb. Peue arti? Nah, ka jeuet tameudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, beuneutueng lôn, beuneusayang lôn," tapeugah beugét-gét. Ha, tapeugah bak Allah, "Ya Rabbi, habli taubatan qablal mamati." Ha, "Ya Allah, Rabbi hablil matab, jadikan daku ini orang yang selalu menyesali terhadap amal perbuatan kami, ya Allah. Waj'al mamati taubat, waj'al taubatan qablal mamati, waj'al li taubatan qablal mamati, jadikan kami ini orang-orang yang bertaubat sebelum ajal kami, ya Allah." Nyan taduek sidroe tinyan geuyue kheun. Hanjeuet ngon basa Arab, geuyue kheun ngon basa Aceh. Iyo, itanyoe nyang tapreh lam donya nyoe kon kaya ngku. Kon jak preh kaya, kon jak preh bahagia lam donya nyoe. Pajan ilée bahagia lam donya? Hana bahagia lam donya. Meunyo na ureuëng geutanyoe nikmati bahagia donya, nyan ka salah raya. Karena lam donya nyoe hana bahagia. Bahagia yang sebenarnya uroe kiamat. Dalam kebahagiaan dunia selalu saja ada contoh. Contoh. Nyoe tanyoe uroe bahagia tanyoe mandum teuh. Meuseue. Hai uroe peukawen aneuk. Nyang ka uroe seunang. Uroe khanduri ramé-ramé hana meutaturi-turi ureuëng pih jak bak geutanyoe. Ka talhat umbul-umbul nyoe, ka talhat umbul-umbul jéh duek. Ka tahias meunoe, tahias meudéh. Uroe bahagia ho nyang tangieng ureuëng khém mandum. Ci tanyong bak ureuëng po rumoh. Nyoe bit teukhém droeneuh. Nyoe, tapi na nyang hana puas lom. Peue? Nek lôn i rumoh sakét. Susah kah? Tameukhanduri dengan penuh kebahagiaan, tapeugét acara syukuran. Seunang that tanyoe dalam dunia nyoe. Memang uroe seunang, uroe bahagia. Pasti ada duka di dalam hati yang engkau sembunyikan pada manusia. Teuh, nyang ka abéh taidang makanan, kôb lagak taidang makanan. Ka lheueh tapeugét nyoe, ka lheueh tapeugét jih, ka trok ureuëng mandum ka taneuk jok khanduri nyang beumeuwah lah tapeugét. Pasti na makanan nyang peungét saboh beulangong i depu. Nyo kah? Nyo. Laén-laén han jadeh mangat. Sabab makanan inti peungét. Tapeugét éh buah, dudoe ka tuwoe taboh boh sutui. Ék mangat. Na ureuëng kheun nak meuna boh sutui bék ôk treuk. Kopah. Nyan meudaleh ju kawa jak bloe. Ka teulat ipuwoe. Ka leubeh saka, ka leubeh campli. Na keuh nyang hana meukri lam donya nyoe, itulah dunia. Meunyo salah neupeugah han kubalek lom. Itanyoe ka abéh tausahakan untuk menjadikan ini dunia sumber kebahagiaan. Itu mimpi yang tidak akan pernah menjadi kenyataan. Hana nyatanya. Itanyoe hana reuncana meukawen le-le goe. Ureuëng agam meunan, ureuëng inong meunan, keucuali keuheundak dan takdir Allah Taala. Teutapi pilihan utama, ata nyang peurtama. Até ék teupeulami teutap na salah. Hana salah dara barô, hana salah linto barô, ka salah peulami. Na keuh nyang hana bèrèh, yang jelas kebahagiaanmu tidak akan pernah lengkap dalam dunia. Memang lagèe nyoe geupeugah donya lé Allah. Meunyoe memang donya nyoe lengkap, hana peureulèe geujak peugah lé Allah Taala, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Kan jeuet na ayat nyan idroen na phai. Sabbihisma rabbikal ladzi khalaqa fasawwa, walladzi qaddara fahada, walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsa'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sya Allah, sampai ngabéh. Di antara ayat nyang geupeugah bak surat Sabbih, surat Al-A'la nyan, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Akhirat lebih baik daripada dunia semuanya. Ngat tareumpok akhirat lebih baik daripada semuanya, bagi malam uroe raya ilôn lôn ulang lom neukheun ngon han pulang bak droeneuh. Ha. Ilôn keu sibok droeneuh, hai kuat pike sibok droe, kupi hana soe peuglah. Maséng-maséng jaga droe. Sabab até maté ilôn hana maté droe, maté droe hana maté ilôn. Peugah barang kapeue jeuet. Ha. Peugah barang kaban jeuet keujadian nyang kubé buet kon lagèe tapeugah. Malam uroe raya, lheueh na seumayang Isya, na seumayang tasbeh. Oh, ôn timphan. Bendeng mat lôn. Hang kureueng puat jaga trok bak timphan droeneuh lôn. Ha. Lheueh na baca, lheueh na seumayang tasbeh, neuduek mantong dalam keuadaan suci, lakoe lakèe idin bak lakoe. Ha. Artinya beugeuteupeue tanyoe taibadat. Ha, ngat seunang até keu nyan. Ha. Tapeugah, tabacalah paleng kureueng dalam ceulah-ceulah tatakbi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, huwa hayyun daimun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Peureutôh goe. Pajan lheueh neubaca ilèe benteng nyang lheueh. Meunan neubaca ubit-ubit, tapi beurôh, tajam hana masalah. Taputa boh meusabah. Ka hék neuthat, neupiôh. Eunteuk neusambong lom. Nyang jeulaih, adak han trok beutatem baca, tacit teh lé. Meunyoe inoe bak geutanyoe inoe dayah, nyan tika tapeuwajéb phon-phon na dayah. Nyan ubeut rayeuk, meunyoe teungeut, bah teungeut inoe seumeujid. Ha, nyang jeulaih tajok boh meusabah, tajok baca. Lheueh seumayang tasbeh, biasa adat awak nyoe malam uroe raya teubiet, peukeudée siat lheueh seumayang tasbeh, teubiet siat, ha, untuk jak kalon putra nyang mungken. Ha, teuma nyoe keu uroe raya nyoe hana lôn kalon keukuatan gura. Ha, karena teungoh lagée-lagée meunoe teuh. Ha, teuma nyoe ka tamita, ka reuncana tamita nyang manyak-manyak teuh. Nyang rayeuk-rayeuk reuncana lakée meu'ah. Ha, meunyoe teukeudi geubri lé Allah Taala tabloe cit. Biasa awak nyoe lheueh malam uroe raya nyan lheueh seumayang tasbeh, teubiet u keudée, jak ngieng bajée lah baju-baju sapo. Ala kadar, karena singoh uroe raya uroe gantoe. Ha. Han sipéng tamutang biasa lagée nyan. Meunyoe na ureuëng bayeue, alhamdulillah, meunyoe hana, ha, tapreh pajan geubri kaya lé Allah, tabayeue. Woe inan langsong seumeujid. Sigohlom habéh baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa hayyun daimun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sigohlom habéh dibaca nyan peureutôh goe sapo, saho han jak-jak. Nyan lôn preh inan bak pintoe seumeujid. Meunyoe ka habéh nyan barô baca 300 goe treuk. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Kan paneuk? Meunyoe teukeudi bit tabaca, biya padum minét habéh. Nyang ka taduek sijeuem. Meunyoe subhanallah bihamdi subhanallahil azim, tiang-tiang na treb. Nyang penting tabaca beurôh. Tabaca beurôh beutrok bak até teuh. Putra taniet. Ya Allah, putra nyang ka neumeujanji meulalui Nabi Droe ngon lôn baca nyoe neujok keu lôn, ya Allah. Bèk tapeugah nyoe, tapeugah jih. Tapeugah mantong, ya Allah, kiban nyang ka neumeujanji lé Droe meulalui Nabi Droe, Nabi Muhammad, Nabi kamoe di ateueh ureuëng nyang baca nyoe, neubri keu lôn, ya Allah, neujok keupada ayah dan bunda lôn. Teungoh uroe kiamat, ureuëng nyang baca nyan akan bercahayalah dirinya dan sanggup menerangi orang lain yang ada di sekitarnya. 40 thon perjalanan mantong peungeuh. Nyang ureuëng tem keukali diri. Neujak bak kubu, lheueh neubaca kulhu meudua lhée goe ubé-bé ék neubaca. Hai maséng-maséng baca keu ureuëng syiek droe, putéh boh atô teuma, putéh boh atô tanyoe. Meunyoe brat sayang keuma neubaca beuleueh. Nyan neukira bék hana meu'oh saoh neubaca sigoe. Nyang geukheun lé dunia deuh, nyang geukheun lé ma hai nyak sigoe ka baca neupreh singoh kubaca lom. Ha, tabai deungoe ka jeuet meunan-meunan ngon ma ngon yah teuh. Ha, nyang bék tapeugah gabuek nyoe, gabuek jih, ureuëng syiek nyan. Nyang bék takeubah watée trok bak kuburan tabaca ata nyoe lhée goe trok. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa hayyun daimun la yamut biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyan 40 uroe 40 malam peungeuh kubu geuh. Dan 40 boh kubu wie uneuen di sampéng kubu geuh nyan peungeuh cit. Baca kan pura-pura kan? Até geubri lé Allah Taala bit-bit. Ha, nyan lhée goe tabaca, tapi baca leubeh, leubeh gét. Ha, sira taduek nyang tamé aneuk miet ju baca. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Padum goe tabaca? Na baca 100 goe. Nyan amalan subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim 100 goe nyan. Beunalah tabaca lam siuroe. Nyang siuroe simalam beuna tabaca deh. Putra ilée ka gabuek that tareumpok sapeue nyan. Taneuk peugah peurumoh camat, maka peurumoh duson kon. Peue na tateken proposal lé. Tapi han tateumé, itulah yang dikatakan galau tingkat tinggi. Sehingga engkau tidak mengerti lagi apa yang mesti engkau persiapkan untuk hari kembalianmu menghadap Allah Rabbil Izzah. Intat lalée teuh. Lalée tanyoe hana faedah ho nyang tajak nyan gamang pikiran teuh. Ha, hana keusimpulan udeb. Meunyoe tapeususah droe lam donya nyoe hana uroe nyang hana susah, memang donya teumpat susah. Maka talakée meuáh nyan bak malam uroe raya nyan malam geutanyoe tacurhat deungon Allah. Sabab na limong malam dalam dunia nyoe, limong malam nyan adalah malam nyang geuyue lé Allah beribadah kepada Allah Taala. Ha, jadi bak malam Lailatul Qadar, malaikat geutreun, geupeutreun sidroe-droe malaikat geupeutreun beundera nyang geujok lé Allah Taala, nyang beundera nyan dasar geulhat idéh bak Sidratul Muntaha, geujak peudong beundera, beundera cahaya, beundera warna nyan, warna nyang putéh-putéh ceumeurlang lagée intan berlian dan peurmata, geujak gleueng bak peuet boh teumpat, nyang phon bak Ka'bah. Meunyoe ureuëng deuh keungieng deuh. Blek-blek. Mai tanyoe han deuh beukon. Tanyoe le that deuh pulaén. Ha, hana hantu nyang hana trok lam até tanyoe. Ha, macam tanyoe deuh sidroe teuh. Ha, deuh warna donya. Nyan han deuh warna nyan. Óh lheueh nyan geujak gleueng beundera nyan seubahagian, kon sidroe geuh malaikat, 70.000 droe. Geujak gleueng bak kubu Nabi, nyan bak Raudhah. Poh padub geugleueng phon, poh padub trok. Pajan geupinah beundera nyan? Hiya matla'il fajr. Sampai iteubiet mata uroe, malam Lailatul Qadar. Óh lheueh nyan beundera laén lom geumé lé malaikat bak Masjidil Aqsa. Nyang keujeuet adak Yahudi nyang jak karat that inak pok seumeujid pungo. Sampai ngon seutreh maté han lheueh keujih. Malaikat nyan di antara malaikat tugaih geuh geuyue jaga Baitul Maqdis. Nyang keujeuet watée ka brat that ikarat untuk inak reuloh seumeujid, inak picrok ureuëng seumeujid, dudoe ka ipiôh lé siat. Alasan macam-macam lah. Ha, peue keu ka trok ramé awak tham, ka karu ureuëng, dudoe ya trét lé lom. Nyang keumeunang sabe-sabe. Ha, meunyoe ineuk peubuet ka jeuet peubuet, tapi hana izin Allah. Saboh treuk geujak gleueng beundera nyan bak Masjid Tursina. Pat Masjid Tursina, hai deh teuh Bukét Tursina. Masjid nyang ka lheueh neupeudong di sinan adalah sebagai sejarah terbesar dari awal geucipta dunia hingga trok deungon itreun deujeuet. Nah, Bukét Tursina nyan adalah bukét penyelamatan nyang neupakat peuseulamat lé Nabi Isa watée akhé donya teungoh. Nabi Isa, Imam Mahdi, ureuëng-ureuëng nyang mujahidin bak watée nyan dan ureuëng nyang beriman bak watée nyan, watée ka iteubiet Juj Majuj hana lé iteupeue pajoh laén dalam donya nyoe ka reuncana ipajoh ureuëng, peurintah Allah geuyue cok mandum umat Nabi Muhammad, nyang geupimpin lé Nabi Isa geuyue peuék ateueh bukét Tursi. Ha, jadi Juj Majuj hana jiék keunan. Keuleubot jih pake sabe keudroe-droe sampai maté mandum. Ha, jeuet keu bangke lam donya nyoe kheb ban saboh donya. Hana soe keuneuk pinah bangke Juj Majuj. Man soe tipinah bangke nyan droe geuh Allah. Kiban cara neupinah lé Allah, neupeutreun ujeuen seulebat-lebatnya, 3 uroe 3 malam, keuneulheueh buet ibeudôh ie raya nyang na bak watée nyan, iangkot manyét Juj Majuj, bangke Juj Majuj ipeuplueng ijak tiek lam lungkiek gunong. Nyan ulat-ulat nyang iteubiet bak bangke awaknyan gleh bandum ngon beureukat rahmat Allah. Ha, meunyo neupeugah dalam kitab Tanwirul Qulub, treun Nabi Isa, Imam Mahdi, dan ureuëng laén nyang na bak watée nyan, umat-umat mandum nyang beriman, treun dari Bukét Tursina untuk jak lanjutkan perjuangan. Karena nyan cit, ureuëng-ureuëng nyang udeb bak akhé donya nyan, nyang ka beutôi-beutôi akhé. Ha, man pajan keujadian nyan, wallahu a'lam. Teungoh treun inan keuh sakét Imam Mahdi. Imam Mahdi treun bak Bukét Tursina, trok u miyueb, ha, sakét ka idéh. Ha, ka sakét di ateueh bukét nyan 40 uroe, 40 malam inan meulindong. Ha, makanan seala kadarnya, meunyoe geutreun u yueb ipajoh lé Juj Majuj, maka tinggailah inan. Ha, jadi sakét Imam Mahdi neupeugah sampai gobnyan, nyan sakét terakhir geuh. Ha, treun inan Imam Mahdi meuninggai. Wafeuet, geucok lé Nabi Isa beserta jamaah, geuteumanoe, lheueh neuteumanoe deungon cara lagée nyang na bak keuteuntuan syariat Nabi Muhammad. Ha, lheueh neuteumanoe, neupeugah phan, neuseumayang, neutanom. Lheueh neutanom, beudôh Nabi Isa, neulakée idin bak ureuëng ramé-ramé, geuhijrah Nabi Isa neujak u Makkah, neujak u Madinah. Trok u Makkah ataupun u Madinah, Nabi Isa neumeukeuluwarga. Sabab Nabi Isa nyan watée geupeuék lé Allah Taala u langét, gobnyan gohlom geumeukeuluwarga. Muda that mantong, 24 thon. Mantong muda belia. Leubeh kureueng dubnan lah umu gobnyan. Geumeukeuluwarga deungon nyang jeulaih ka ngon awak jinie. Ha, rencana preh Nabi Isa andreuk. Ha, jadi geumeukeuluwarga Nabi Isa deungon suku Quraisy. Ha, deungon sidroe aneuk inong, deungon sidroe ureueng inong daripada suku Quraisy. Ha, ureueng nyang paleng seulamat keuhidupan nyang na bak watée nyan, jodoh neubri lé Allah. Meunyoe dalam seujarah, ha, hai nyang ka lheueh neutuléh lam kitab, meukiban jeuet keu seujarah meukeujadian gohlom. Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad ka lheueh geupeuteupeue lé Allah dari phon trok keunoe Nabi u donya. Ata nyang sigohlom geucebta donya ka lheueh geubri thée geupeurunoe lé malaikat Jibrail, ka lheueh geupeugah mandum sampai Nabi geutanyoe geuteupeue deungon keujadian seuteulah sampai keu syurga. Ileumèe Nabi, Nabi watée neupeugah nyan kon ata neutebak-tebak. Teutapi keujadian nyang seubeunarnya nyang ka lheueh neuatô lé Allah, nyang ka lheueh neuyue peugah meulalui Jibril ladôm, ladôm neupeugah keudroe lé Allah bak Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Ha, Nabi cerita. Cerita akan ukeue. Sayati neupeugah Nabi. Sayati bak Nabi keupastian. Karena Nabi kon manusia sembarangan. Bukan manusia yang menggambarkan tentang kejadian, tetapi memastikan itu akan terjadi. Itulah Nabi Muhammad. Ha, nyang ileumèe Nabi leungkap. Wafeuet Nabi Isa di Madinah, neukubur di likot kuburan Saidina Umar. Ha, berarti nyoe nyang kana kuburan inan lhèe boh, kubu Rasulullah, kubu Abu Bakar, kubu Saidina Umar. Na saboh treuk, lot ureueng sidroe treuk dalam komplek makam Rasulullah. Ha, ramé ulama neupeugah, soe nyang akan éh inan sidroe treuk? Nabi Isa alaihissalam. Lheueh wafeuet Nabi Isa, teujadilah huru-hara keumbali. Nyan barô iteubiet dabbah. Nyang geupeugah iteubiet binatang meucahaya talak, ipeugah haba, ibaca ayat Quran. Pakon ka idakwah lé binatang? Karena hana lé ureuëng nyang mampu memberikan gambaran kebenaran. Watée trok bak ujong nyan, manusia leubeh rendah daripada binatang, nyang jeuet keu gurée binatang. Nyan ka ujong-ujong. Hana treb lheueh nyan, iteubiet dukhan. Na nyang peugah dukhan nyan meuiréng-iréng iteubiet ngon angén salju. Itreun angén salju simalam, meuninggai ureuëng meuiman, mandum. Ateueh nama na sisa iman meuninggai dalam simalam. Pakon geupeumeuninggai mandum lé Allah Taala? Karena lhée uroe berselang kemudian mata uroe iteubiet rot barat, pilihan droe. Nyan ka kiamat biet-biet. Barulah terjadi yang sebenarnya, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Nyan ka biet-biet. Nyan gempa rata sagoe, duroh peue nyang na, ureuëng meulahirkan geuplueng hana teuingat aneuëk dalam kandongan, rhot aneuëk bak jalan, watée nyan teujadi di depan mata. Kiban ilée uroe kiamat nyan, uroe yafirruna abi wa bani. Hana soe meutulông-tulông uroe nyan, maséng-maséng peuseulamat droe. Gamba cék nyang ka di tsunami. Ie laôt iék barosa, geumpa ubé raya, ureuëng geupeulheueh aneuëk bak jaroe. Yauma yafirruna abi wa bani. Hari itu adalah hari berpisahnya antara anak dan ayah. Gadôh ureuëng, gadôh saudara, gadôh seutia. Nyan rhot ju meusaboh nyan, gunong-gunong beureutoh ju, ureuëng geuplueng meusaboh nyan, nyang teukeujot-teukeujot, beudôh jak cok Quran, jak beuet, ban geubuka Quran, teubleuet aneuk mata, ka tan lé tulisan. Geusampôh mandum ayat Quran lé Allah. Quran mantong keureutah jih tapi kosong. Lé awak munafék, tinggai uroe nyan, geupeuleumah lé Allah Taala kiamat nyang seubeunarnya geupeugah. Di awak munafék reuncana taubat. Reuncana ineuk baca Samadiyah, sabab jameun na geujak-jak bak ureuëng meuninggai. Watée geuneuk baca Samadiyah, geulupakan lé Allah. Allah menghapuskan segala kalimat Al-Quran yang ada dalam ingatan dan hafalannya. Itulah hari yang sebenarnya. Lheueh nyan ka iteubiet apui ju. Teubiet apui rata sagoe, tutong ureuëng habéh maté mandum. Soh donya nyoe, meusibak bak kayée meusiôn naleueng tan tinggai. Treb keudeh keumudian, barô. Peue barô? Geupeurintahkan lé Allah Taala malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil, malaikat Izrail. Empat ini malaikat turun untuk menjemput baginda Nabi Muhammad. Nah, Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. لا إله إلا الله. Nah, beuet treuk. ثم يقول جبريل عليه السلام: تفرقوا فلا يبقى داران، فلا يبقى دار ولا حجارة ولا بيت ولا سفينة فيها المؤمن أو المؤمنة إلا دخلت الملائكة فيها إلا بيتا فيه، إلا بيت، إلا بيت فيه الكلب، فيه كلب أو خنزير أو خمر أو جنب من الحرام أو صورة، فيسبحون ويقدسون ويهللون ويستغفرون لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. Kemudian maka berkata Jibril bagi segala malaikat yang ada besertanya pada malam Lailatul Qadar itu, "Wahai malaikat," nyan pajan lheueh geuyak glöng ubena bendera bak peuet boh teumpat, geukheun lé malaikat Jibril bak malaikat, "Hai mandum malaikat lôn, malaikat yang beserta lôn, malaikatullah, pergilah kamu bercerai-berai." Ha, artinya ci weuek ngon. Ha, nyoe geutanyoe ka abéh tugaih pertama ka lheueh taglöng bendera mandum, nyoe ka jeuet tabeurangkat, ci weuek keulompok. Ha, maka geubeudôh malaikat nyang di ateueh peurintah malaikat Jibril, maka bercerai-cerailah mereka itu. Ha, beudôh ureuëng nyan, beudôh malaikat nyan ka geuweuek keulompok. Ho geujak teuma? Maka tiada ditinggalkan kampung-kampung dan khulwah-khulwah dan rumah-rumah dan bahtera-bahtera yang ada di dalamnya itu orang mukmin, lagi orang mukminat, baik perempuan ataupun laki-laki. Jadi malaikat malam nyan, óh watée ka trok keunoe bumoe ka lheueh geuglöng bendera, geukheun lé malaikat Jibrail, "Ci yak seutôt ubena gampông nyang dalam gampông nyan na ureuëng mukmin, nyang dalam gampông nyan na ureuëng Islam, bék tinggai meusaboh rumoh, ubena teumpat-teumpat khulwah, nyang bak teumpat nyang sunyi ci yak pareksa na ureuëng meuiman inan dalam nyan." Nyan untuk ureuëng nyang biet-biet geutem amalkan dengan sesuai iman, ureuëng nyang geuamalkan Islam, hanya orang itulah yang meureumpok dengan malaikat. Ha, nyang tanyoe meunyoe peureulée meureumpok dari sinoe, beuleu tabaca istighfar, beuleu tabaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika ya'udu salam fa aina rabbana bisalam wa adkhilnal jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Beuleu tabaca ata nyan. Bék tapreh buleuen Ramadhan, dari sinoe aju tabaca. Perbanyakkan kebaikan, perbanyakkan memberi bantuan kepada ureuëng yang membutuh. Karena itu nyang pih peureulée bantuan malaikat. Ha, geupeugah lé malaikat Jibril, "Ci yak seutôt ubena rumoh. Bék tinggai meusineuk aneuk batée, ubena kapai nyang na lam laôt tamong mandum." Bék tapike tanyoe ureuëng nyang lam laôt nyan han meureumpok ngon Lailatul Qadar. Sabab malaikat nyan trok lam kapai ié keudeh ka seutôt ureuëng. Ha, pat na ureuëng meuiman jak nyang beutôi-beutôi beriman nyang geubri rahmat di Allah Taala, maka akan bertemu dengan malaikat yang turun dari langit pada malam Lailatul Qadar, kecuali nyang hana geutamong lé malaikat, melainkan tiada masuk, melainkan mereka masuk semuanya ke dalam rumah ataupun kepada tempat yang diperintahkan oleh malaikat Jibril di ateueh izin Allah, melainkan rumah yang ada di dalamnya anjing. Ha, rumoh nyang na asée dalam. Ataupun ureuëng peurara bui. Ataupun ureuëng jieb arak. Ha. Ataupun ureuëng nyang berkekalan dengan buet nyang hareuem. Hana geutobat-tobat. Ataupun na rupa binatang, na patong. Patong nyang berbentuk tubuh lengkap. Ha, teuma na khilaf-khilaf ureuëng peugah, meunyoe gamba biasa, meunyoe lagée gamba dinding, ngon gamba lagée nyoe. Ha. Nyoe hana si sabab puna ni, nyoe kon bentuk, kon surah. Ha, tetapi nyoe asar. Ha, asar daripada surah. Ha. Ha, nyang neupeugah nyoe ata meubeuntuk, meuseu kana lagée tangieng bak rumoh ureuëng nyang geupeugét patong, meuseu patong singa, si meugaki-gaki ju. Ihi ju keudeh. Utuh. Ha, hana geupeugét, ha, hana geupeulaku bak beuntuk nyan sesuatu yang dapat menghilangkan nyawa secara adat. Ha, kecuali enteuk ka geutibok bak pruet ih. Ha, ka geutibok sampai ruhueng. Hai bak adat meunyoe binatang meunyawöng, meunyoe tatôb bak pruet ngon sikin, ngon lumbeng, nyan kon meuninggai. Ha, nyoe nyang geupeugah nyang berbentuk memang utuh hi udeb. Ha, nyan na geupeugah bak kitab nyang laén teuk tapeugah lom. Ha, jadi meunyoe teukeudi nyang lagée nyan surah, ha, meubeuntuk hana geutamong malaikat. Man peubuet keu malaikat geutamong lam rumoh tanyoe, peubuet keu meurumpok tanyoe, fayusabbihuna wa yuqaddisuna wa yuhalliluna wa yastaghfiruna li ummati Muhammad. Tugas malaikat nyang geujak baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Astaghfirullah, astaghfirullah li ummati sayyidina Muhammad. Nyan keuh nyan haba malaikat. Ya Allah, neupeuamphon ubena desya umat Nabi Muhammad. Masa tanyoe taéh? Nyan bak malam uroe raya adak han saban that ngon malam Lailatul Qadar, tiep-tiep malam uroe raya, nyan malaikat geutreun. Geutreun malaikat, geujak jeungeuk teuh rumoh nyang na mengucapkan tahlil, tahmid, tauhid, mentauhidkan Allah. Ha, nyan lam rumoh tanyoe beuna takeubi, bèk tapeudeb tiep, droe takeubi. Nyan teuk peudeb apé. Ha, ya apé keudroe, tanyoe keudroe, habéh baterai cah lé. Nah, tanyoe geuyue takeubi. Nyan beungoh uroe raya, tanyoe beumeuhi uroe raya. Uroe raya nyan ka uroe meuria-ria. Uroe raya, uroe berbagi, membagi-bagikan kelebihan yang engkau miliki lillahi ta'ala. Tanyoe na bajée leubeh. Kalon keu ureuëng nyang hana leubeh bajée, ya. Ha, jok. Ha, tuha bak geutanyoe, barô bak ureuëng hana. Ha, uroe raya nyan geupeugah sama lagée uroe kiamat. Kiban hi uroe kiamat? Uroe kiamat adalah uroe nyang ureuëng mandum membutuhkan segala sesuatu syafaat. Uroe raya kan, uroe raya peureuseh lagée uroe kiamat. Nyan lé ureuëng nyang na geudumpeue, meunyoe lagée ureuëng kaya-kaya nyan ka na sitopleh geuh. Sitopleh na warna-warni, kueh na macam-macam. Man lé ureuëng gasien meutimpan balon hana i rumoh. Meunan keuh uroe kiamat, meunan keuh trok tanyoe lam kubu sapeue teutan. Na ureuëng kaya nyang pakaian geutrok lhée macam, trok lhée boh seuntreun pakaian. Lé ureuëng gasien meuleukom tuha tan. Begitulah hari kiamat. Geutanyoe mengharap belas kasihan ureuëng. Tanyoe taharap soe nyang tem bantu teuk. Maka geuyue cok uroe raya nyoe iktibar dengan engkau berjalan di blang padang mahsyar pada hari kiamat. Berbahagialah orang-orang yang membantu orang lain. Tabantu ureuëng. Oh, tanyoe meunyoe teukeudi tajak bak ureuëng, tamé kueh ala kadar. Karena sunat di saat bertamu bawa sesuatu yang bisa membantu yang empunya rumah. Ha, peue ka tamé seudeukah. Ha, teuma meunyoe geutanyoe reuncana tajak u rumoh gob, reuncana pajoh bu u rumoh gob, nyan mé bu droe. Bèk tailanya gob. Ha, nyan tanyoe tajak nyan tapajoh bu keudeh. Paleng kureueng tijik lah eungkot meusaboh plastik. Tabloe ju barang-barang kapat. Sabab gohlom teuntée ureuëng nyang tanyoe tuju nyan, rumoh nyang ureuëng tanyoe tuju, tanyoe ka hana teupeue gob teungoh susah. Tapi hana ipeugah bak geutanyoe. Kadang bèk ilée tapeugah ineuk bri makanan keu geutanyoe, meusu-su aneuk kadang hana ibloe ka dua uroe. Meunyoe teukeudi tajak bak rumoh ureuëng nyang na aneuk miet manyak, tateupeue aneuk miet gobnyan na ijieb susu mantong, tapi beutateupeue merek bèk jadi aneuk gob. Ha. Ha. Paling tidak belilah makanan untuk anak-anak. Ha, meunyoe teukeudi tajak bak rumoh na aneuk miet, nyan mé Medan-Medan Jaya tu. Ataupun mé mi krip-krip. Aneuk miet seunang jih, hana peureulée kueh nyoe kueh jih hai. Ha, oleh nyan tamé sesuatu yang dapat membantu itu adab. Karena na agamana dalam aturan bertamu, kalau kamu datang bertamu kepada rumah orang lain, bawalah sesuatu yang dapat membantu si empunya. Ha, pula meunteng rencana jak dudu dong. Hana woe-woe rencana peumati kompor di rumoh. Nyan brat. Kecuali memang ureuëng nyan ureuëng mampu. Ha, beungéh geuh ka lheueh tamé-mé barokon, beungéh geuh pép-pép nyan nak mé nyoe nak mé jih, bèk neujak lé balok. Ha, hana kuat buka lé pintoe. Ladôm biet-biet keu ureuëng. Ha, nyan andai kata gobnyan ka geutham lagée nyan, tapeugah kon kumé keu droen, kumé keu aneuk. Keu aneuk ku bèk neubi. Nyan na bèk neujak lé, bèk meurumpok lé lôn aneuk droen. Ngon droen aneuk lôn. Ka biet-biet geutham, nyan sama dengan barô bèk. Ha, man até tawoe tajok sesuatu. Ureuëng nyan geupeumulia geutanyoe jamé, lé geutanyoe jamé bèk mempeurati ureuëng po rumoh. Walaupun dalam adab ureuëng preh jamé geuyue peugöt makanan kiban hawa jamé. Katanya, tanyoe, "Nyoe droen putra, putra lôn tagun, nyoe lôn nak magun, neupajoh khanduri rumoh lôn." Hai talakée tanyoe ka meunurot ureuëng. Bèk tanyoe tapeugah nyoe lôn hawa kusie unta. Hai depan mita hai gong. Artinya seala kadarnya. Maka dalam hal nyan, dalam masalah nyan, cobalah lé geutanyoe mengerti dengan warna-warni kehidupan, meunyoe teukeudi tateuoh jalani sesuai dengan aturan, insya Allah Taala, meusidroe ureuëng pih hana nyang meukarat udeb dalam dunia. Ha, maka bak uroe nyoe, ha, kadang teulat meurumpok uroe raya, kadang hana meurumpok, nyoe uroe Jumat nyoe peue megang juga. Ha, berarti uroe Jumat nyoe tanyoe, ha, kon tapri adak kuyue jak, pih hana jak. Ha, ilôn na ku sabe dayah, ha. Ha, ho teunak jak. Ha, berarti uroe Jumat nyoe kadang-kadang na kegiatan, na peue laén nyang teungoh taneuk peubuet, maka tapeubuet, bék tuwoe tapuasa. Ha, bék tuwoe tapuasa, ha, tarwiyah. Ha, bék tuwoe geutanyoe, ha, tapuasa uroe 8, uroe 9. Ha. Uroe raya meuhana halangan sapeue, berarti Sabtu, Haméh, Jumat geutanyoe. Ha, hai meunyoe ék tapuasa dari uroe nyoe, tapuasa ju. Ha, meunyoe ék tapuasa bacut-bacut. Ha, takada puasa keudroe teuh. Ha, nyoe uroe beureukat, uroe jroh, uroe gét geubri lé Allah. Ha, óh lheueh nyan pajan tabeuet lom, berarti ék beuet keulayi, bék le that tapri. Ha, uroe Jumat lheueh uroe raya, tabeuet ju lah. Ha, berarti habéh ka habéh uroe tasyrik kah? Berarti Sabtu uroe raya, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa. Ha, ka habéh. Rabu, Haméh, Jumat. Ha, taék ju beuet lagée biasa lom. Ha, cuma ilôn leubeh kureueng, kureueng leubeh, kadang até lôn peugah bak droeneuh. Ha, na nyang salah bak lôn peugah, teupeh até, teupeh peurasaan. Ha. Lagée mah. Ha, beurayeuk mah, sabab meunoe, adak pih beutôi bak tapeugah, kadang ka lom trok watée nyan peugah. Ya, ilôn pih han ék lôn keumalon, han deuh lôn kalon kiban na nyang na lam até droeneuh. Ha, sabab tanyoe pih hana sama peurasaan, hana sama peundengaran teuh. Ha, meunyoe ureuëng laén dub nan geukheun hana peue-peue, tanyoe ka peue-peue. Ha, ladôm sipanté alée, tatrok tameunyum, tatrok tatampa tamalée, nyan hana sapeue kan. Nyan kayaknya baru meunyum keu tatoi geuh. Ha, nah, tacok bak jaroe, tahuo-huo, taikat bak umpung seurengga, nyan baru keuneuk meunyum. Ha, nah, nyang meunan nyang hana urusan sapeue, ladôm ureuëng na nyang sensitif peurasaan. Ha, maka di ateueh keukurangan, keusilapan, ha, lakée meu'ah. Keu ureuëng nyang tinggai dalam sagoe nyoe, berarti nyoe amplop akan trok u rumoh droeneuh, amplop masjid. Ha, tajok. Ha, oh lé ureuëng droeneuh. Ha, nyoe seubeutôi jih na amplop bak ureuëng nyoe, teuma tuwoe geupeuék kadang hana peue-peue. Ha, lagée biasa na amplop dayah. Ha, na amplop dayah, watée neubalek singoh lheueh uroe raya. Ha, meunyoe teukeudi hana amplop sajan neuh, hai biasa na tabagi limong boh sapo meuseu kadang ataupun 10 boh sapo. Ha, na geujok lé ureuëng 10-10 ribée sapo. Nyan beumanfaat that keu keubutuhan awak nyoe inoe dayah. Ha, sabab ureuëng droeneuh majeulis taklim teutap. Ha, adak hana saban-saban that aturan ngon awak nyoe saban. Meunyoe awak nyoe ramé nyang hana woe. Ha, nyoe ka lheueh tabileueng-bileueng cit ramé hana woe. Na nyang ka ipeungeut mandum. Bina ureuëng na lam nanggroe nyoe, habéh ipeungeut ipeugah kapré dayah, lheueh uroe raya geubalek lom. Ha, gét that brigén teuh. Ha, jadi tapeugét meunoe tanyoe meudeh peulaku lé awaknyan. Ha, teuma nyoe pajan pri teungoh kungieng lé, meunyoe brok akai hana kupeupri. Ha, nyang na brok akai aju-aju, meunyoe gét akai lam 2 uroe nyoe lôn peugah pengumuman pri. Tapi meunyoe teukeudi teutungieng tinggai jamaah, meunyoe jamaah dah nyan trok gampông teuma seumayang, ha? Peue tapeupri mang gak meunoe ju deh. Ha, nyan di awak nyoe berarti bak 5 uroe raya ka ék beuet lagée biasa. Ha, semoga di ateueh kebersamaan. Ha, oh, me kadang-kadang lé ureuëng droen na keulebihan. Ha, bak beungoh uroe raya, meunyoe na seumayang uroe raya inoe. Ha, nyoe na tasanton aneuk yatim, na bak tanyoe meunyoe aneuk yatim lhée boh gampông nyoe, nyan peue nan ni, ha, amalan khusus nyang ka tapeugét inoe bak Masjid Baitul Munawarah. Sira tadakwah, adak jeuet beugeutem ureuëng-ureuëng laén. Beungoh uroe raya tanyoe geuyue santon aneuk yatim. Geuyue geusok ulée aneuk yatim. Meunyoe taseutôt aneuk yatim u rumoh hana reumpok, tajak tanyoe ka iteubiet jih. Ha, iwoe jih ka teungoh tanyoe. Ha, maka i kamoe ka meucok keusimpulan dari phon seumayang inoe bak masjid watée gohlom lheueh uroe nyan, ubena aneuk yatim lhée boh gampông peuteubiet mandum beungoh uroe raya, tajok seudeukah ala kadar, nyang paleng peunteng, i tanyoe tasalam ngon awak nyoe geuyue geusok bak ulée aneuk yatim inong agam ataupun ureuëng nyang membutuhkan kasih sayang, geuyue berikan kebahagiaan bak beungoh uroe raya. Oh, meunyoe droeneuh, neuseumayang uroe raya inoe, kadang na keulebihan neuh. Meunyoe aneuk yatim gampông, meunyoe lam lhée boh gampông nyoe leubeh kureueng na aneuk yatim mandum 37 droe meunyoe hana salah lôn. Ata barosa, ata tasanton beungoh uroe raya. Tatamah ngon yatim cék-cék i dayah, leubeh kureueng na 50. Ha, nyan ya habéh ubit-ubit. Ha, nyan tacok ukuran dini tacok. Ha, nyang rayeuk bak jih nyan nyang ka 12 thon hana tabarôh. Nyoe nyang tacok umu SD, ngat santeut ngon aneuk miet gampông. Ha, nyan di awaknyan na santunan droe, nyang laén di dayah na santunan droe. Nyoe nyang tagabong ngon atai masjid. Oi, droe hana na seumayang uroe raya inoe, neuneuk jok, maka neujok ju bak panitia. Kadang-kadang na seudeukah droe 50 ribèe. Ha, neuneuk meuseudeukah keu aneuk yatim bak beungoh uroe raya. Nyan neujok panitia, geuteungoh bagi lé panitia, enteuk amplop ka tapeusaban sabab. Ha, teuma alhamdulillah dari awal phon tasanton, nyoe na peuningkatan. Dari phon 30 ribèe, dudoe ié bak 40, dudoe ié 50, uroe raya baroe ka 150. Kadang uroe raya nyoe ék tajok 200 ribèe sapo. Nyan péng beungoh uroe raya nyang geuyue meuseudeukah keu ureueng yatim ataupun yatim piatu adakala nyang beunar-beunar fakir miskin nyang ka geumé keunoe masjid. Ha, oh, mina reuncana droeneuh beurgabong, na meurumpok ju ngon keutua peumuda maséng-maséng ataupun neujok bak keuchik, ha, nyang na lam sagoe nyoe. Ha, mungken meudua lhèe uroe treuk. Ha, ka itreun aneuk miet nyoe, ha? Ha, itreun aneuk miet dayah, aneuk miet gampông, ijak rata rumoh. Nyan awak nyang jak rata rumoh nyan kan yue jak lé seumeujid, lôn yue jak. Ha, nyoe lam dua lhèe uroe nyoe, itreun aneuk miet dayah nyang aneuk miet gampông. Sabab han jeuet tayue jak ureueng jamai, koi rumpok mak seubot. Ha, hana tatu'oh lah singoh. Ha, nah. Ha, tayue jak aneuk miet gampông. Aneuk miet droe nyang ka rayeuk-rayeuk, nyan ijak ju ban lhèe boh gampông, peubuet. Ijak cok seudeukah ala kadar, bèk neujok breueh. Sabab nyan seudeukah nyang icok nyan, seudeukah nyang icok nyan untuk keu tasanton inoe di masjid beungoh uroe raya. Ha, mungken ijak sigoe ngon keutua peumuda nanti ijak. Ijak ngon sigoe keutua peumuda gampông, tayue bantu aneuk muda. Ha, oi droeneuh nyang i luwa Jeunieb, i luwa Lancang Raya ataupun i luwa Matang Raya. Ha, nyan jeuet neutitip bak nyang mudah untuk neutitip. Na saboh treuk nyang biasa tapeubuet nyoe, kadang neutanyong lé droe, "Man, santunan aneuk yatim gampông, nam boh gampông ataupun lapan boh gampông pajan?" Hana lôn tujan lom. Nyan bèk na preh-preh lôn peugah treuk. Nyoe ka lôn iem ilèe siat, keuneuk ngieng ét na ka. Berarti meunyoe jadeh tasanton uroe raya nyoe, nyoe nyang keutujôh goe tasanton tahunan. Haji meunyoe beurukon, dua goe haji, lhèe goe haji tapuwoe keunoe u dayah. Ka padum goe haji tajok lam gampông. Haji baroe tasanton aneuk yatim gampông nyan di meuseujid, di meulasah blah Lancang. Nyoe haji nyoe rhot blah déh keurueng, u Matang Raya. Soe-soe nyang tem teurimong. Peue keu mantong nibong, mantong teungoh ataupun mantong meungka. Meunyoe mantong teungoh ka lheueh, peue keu nyoe kali nyoe rhot mantong meungka ataupun rhot mantong nibong, nyoe ilôn pih hana lôn tu'oh. Ha, mah hana geupeugah lé ureueng nyoe, gohlom geupeugah. Ha, pajan geupeugah, insya Allah Taala tajak. Ha, ubena mudah tajijok. Uroe nyoe yatim aneuk gob, teungoh yatim. Ha, aneuk geutanyoe, hana lé aneuk yatim sajan teuh, yatim tucoe teuh teungoh. Hana yatim tucoe, yatim cot teuh. Nyang jeulaih, mutui yatim nyan keujadian nyang tidak bisa dipisahkan daripada kehidupan dunia. إن الله وملائكته يصلون